Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскерсем паянхи кун паха та яваплӑ специалистсем. Куллен вӗсем шур халат, ӗҫе пурнӑҫламалли ятарлӑ тумтир тӑхӑнса хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех пирӗн сӗтелсем ҫинче тутлӑ та кӑпӑшка ҫӑкӑр, лавкка сентрисем ҫинче вара экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха пахча ҫимӗҫ. Нумай ҫул ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, коллективпа дружно ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр ҫавӑн пек, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. И лайӑхтарах, тутлӑрах батонсем, ҫӑкӑрсем пӗҫересшӗн. Чунпа тӑрӑшса ӗҫлесен, чуна парса ӗҫлесен и батон, и ҫӑкӑрсем те, батонсем те питӗ тутлӑ пулаҫҫӗ. Куллен уй-хирсенче, цехсенче, руль умӗнче тар тӑкса вӑй хураҫҫӗ пулсассӑн паян вӗсем правительство ҫуртне савӑнӑҫлӑ уява пухӑннӑ. Чылайӑшӗшӗн ҫакӑ хумхануллӑ самант. Вӗсенчен кашниех ӗҫчен ҫеҫ мар, ҫав вӑхӑтрах сӑпайлӑ та, хӑйсен ӗҫӗ пирки нумай калаҫма хӑнӑхман. Сумлӑ наградӑсемпе чыслани вара малалла та хӑйсен ӗҫне ытларах юратма тата та яваплӑрах пурнӑҫлама, халӑха тата та ытларах кирлӗ таварпа тивӗҫтерме хистет те тесе палӑртаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Пӗр енӗпе анчах ӗҫлесессӗн тепӗр енӗсемпе тӑкӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пӗр хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗхпе, тепри тыр-пулпа, виҫҫӗмӗшӗ курӑк утӑпа ҫавӑн пек ӗҫлесессӗн ман шухӑшпа малашне те аталансем пулаҫҫӗ. Тата тепӗр енчен ӗнтӗ халь пирӗн агроуниверситет пулчӗ. Институтран академине куҫрӑмӑр. Академирен университета, мӗнле калас, вӗренӳ заведени те ҫултан ҫулах лайӑхрах ӗҫлесе пырать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малашне те ӗҫе пурнӑҫлама ҫирӗп сывлӑх сунса кашнинех тав сӑмахӗ каларӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.